Dídíte háirite, cad é seo? Carr nó gluaisteán? Is carr é seo? Is gluaisteán é seo? Is carr dorcha dearg é seo? Tugtar tiomáint ceithre roth Tugtar SUV freisin. Is carr béis é seo? Tugtar SUV freisin. Is carr ban é seo? San Astráil agus sa Nua-Shéalainn a thugtar út in áiteanna eile tugtar pickup truck Tá ceithre dhoras ag an gcarr seo. Tá rá dhoras an taobh seo agus rá dhoras an taobh eile. Teastaíonn eochair uaim chun na doirse a oscailt. Brúim an cnaipe chun na doirse a dhíghlasáil. Is láimhseáil dhoras é seo. Taranín an láimhseáil chun an doras a oscailt. Is siochan carr é seo. Is siochan carr an freisin é seo. Tá brian ina hí an siochan. Tá láimhseáil faoin siochan. Is féidir lom é a úsáid chun an siochan a bhógu é nó ar gúl. É nó ai. Is scaileán gréine é seo. Ní scachan, scaileán. Is féidir lom an scaileán gréine a tharraingt a nuas. Tá súlagam nach bhfuil ein domhan eile taobh hir de. Níl ein domhan eile an. Líon mó chosa an uairlear. Os mo cheann tá an tíléil. Is scachan cúil é seo. Is féidir lom an scachan cúil a úsáid chun brechanú taobh hir den charr. Tá an roth stúrcha an sin. Seo an dhearg. Is féidir lom gearanna a achrú ag baint úsáide as an dhearg nuair a bhíonn an carr ag dúil. Nuair nach mbíonn sé ag dúil, fágam an ghearg sa suíomh parcóla. Fechan seo. Déir sé pe do farc, is é ara do thugtar, agus is é dí do tiomáint. Tá an coscan leabhar siúl. Se, tá a os agam, tá sé an seán. Téim amach as an gcarr. Dúnam an doras. Glasalím an doras, tríd an cnaipe ghlasáile an eochair a bhrú. Is bon é seo. Tá ceithre bhán an gcarr agus ceann spéirthe. Tá an bon spéirthe faoin gcarr. Bhuineog. Tá 8 bhuineog an gcarr seo. Tugtar gluaisteán an bhuineog tosaí. Is ceann lampa é seo. Lasim na ceann lampi san oíche.
Ionas gur féidir lom a ecol cadatá an móthar. Tá sé an-tábhachtach an bóthar a ecol san ihe faoin tua mar tá go leor enmhethe an. Tá síolse chúl an charr. Tá síolse parcóla agus is síolse coscan iad na cin dhearga. Seo bonéid an gluaisteán. Faoin monéid tá innéal. Tá innéal petrol sa charr seo. Úsadón rint glúsadón. Úsadón rint glúisteán eile díosú agus úsadón cín eile lectrachas. Tá glúisteán hibridacha an freisin féidir lo petrol agus lectrachas a úsáid a réim. Well, sin é don lá inniu.